Pag-isipan yun, ano, takip. Tulas eh, no? Lagis, lalabasan na lagis. Sige. Baliktad. Sira yung pump niyan. Nang. Bakit? Mahina eh. So, kulang ng Baka ano, may hanging siguro. Hanging. lamp. Clamp meron. Pati may sigaw eh. May sigaw pero okay na eh. Hindi mag-minor. Kasi leak. Mga sigaw yan eh.